Con este videito quiero agradecerle a mi quiropráctico por cómo me dejó el pie. Muchas gracias, Doc. Just loosen it. You can feel that there? Wow, doctor. Qué lindo me quedó la carita. Puedo respirar mejor. Gracias, A little more. Hang in there, hang in there. Hang in there. Hang in there. I feel like a new man in this damn.